Atu hi church chairman ka ISBC church chairman Biak Cung Nung interview ka ti la cawn sung mu. Mah building kong he na kan chim kho le ma zei bantuk ta seh zei bantuk caah dah kan hman le timi he. Si mah building hi Indiana Senthang Baptist Church nih biakinn caah cawkmi si. Square feet hi thong 30 le thong khat a cheu si. I atu hi a chung hi kan remh lio a si biakinn caah. 80% kan dih cang. Cun a chung i a tlangthum kan chim si ahcun office panga um lai. CE le khan vialte caah 15 um lai i hall um lai i cun sanctuary cu si. Khika lei tu hi cu a cheu hi kan hman lai i a cheu hi a lawng lai, kan remh ṭhan lai i a herh ning in hman si te lai. Cu lawng si loin atu hi CBC USA The Chin College nih a khan hi an hman ve caah ti atu kan dirhmun cu mah cucu si. Mah church building he zei caan ah dah on nan i tim? Pathian nih dam tein lam a kan hruai lai i tam tinternak lei ah a kan panhpi si ahcun June last week Sunday khi SCUSA BM GVP he tuah ti ding in kan i timh lio si. Atu mah biakinn he zei company in dah nan sak? Atu sanctuary le hall vialte a satu hi Noah Company an ti lai cu. Noah Building Construction Company in an sak. Cu a ngeitu cu Pu Van Lian Kio a si i amah nih hin contract in a sak. Sihmanhsehlaw kanmah thazaang tein tuah khawhmi tete um ve caah electric lei paoh le floor carpet le sii thuh ding vialte ka ti kha vialte kha kanmah member thazaang tein tuah ding a si caah atu hi kan tuah cuahmah lio si. Kanmah lei in tah zeitindah mah company hi kan bawmh hna biakinn saknak lei in? Si kanmah lei nih kan bawmh khawhmi hna le kan tuan ding thil tete kha um ve. A bik in electric vialte hi kanmah member thazaang in tuah ding kan si. Cu lawng si lo, floor carpet le sithuh vialte hi kanmah nih thazaang tein kan tuah lai kan ti. Cu kan tuahmi chungah cun ti zarh fatin te zarh te ni hi thazaang kan chuah i 85% hi minung kan chuak. Oh, atu he mah stage room ah hin kan kal cang e. Mah he biakinn pumhnak ding caah kan hman ding si teh. Asicun mah stage hi tah zeitindah nan timhtuahnak a um? Sound lei zong in siseh. Hika hin ti screen nganpi ra lai pakhat pakhat kha nganpi ra lai i a hnu le pakhat si lai. Cun mipi tu cu khan kan ṭhut si lai i minung 500 in si kar hong kan tum lai ti kan ruah. Sound system music tama cu ti music tum tu ha cu hika le hika hin an um dih ko lai. Fashion worship zalong te si lai i hika pulpit dir te lai. Cucaah cun hi kan pulpit hi zalong tein hman khawhnak ding caah kau pin kan chiahnak hi si, kan tuahnak hi si. Oh, sicun a ṭha tuk. Mah kan kanmah ISBC member le in thazaang an chuah i A ṭha tuk ee Bawipa nih thluachuahnak pe chin lengmang ko hna seh. Mah ee volunteer dihlak ah hin rianṭuan ta zeitindah nan phawt hna? Si rian kan phawt ning hi tin kan phawt. Indiana Senthang Baptist Church Executive Council nih hin ti committee ser biakinn saknak remhnak caah committee a ser i cu committee cu rian pek an si. Cu lakah cun church chairman kha hotu a si i hi biakinn saknak vialte biakinn saknak chung hi Pu Biak Cung Ling hi ṭuanvo pek a si. Cun hi biakinn in a lenglei cozah lei siseh, cun kan pini lei i pehtlaihnak siseh, Pu Uk Tin Mang hi ṭuanvo pek a si. Cun meeting ti bantuk kha ceihkhan ding te thil tampi um tikah ṭuanvo pekmi ka si bantukin church chairman nih khan ti meeting auhnak ceihnak agenda ti bantuk kha tihin khawmh le ṭuan kan si. Cun cu anmah pahnih tangah hin supervisor pahnih an um pathum. Pu Thawng Nawl le Pu Lian Thang le Pu Khen Cung an si. Nain kan hawile hi chan tampi chungkhar an si tikah an pe kho lo. Sihmanhsehlaw a karlak tete ah hin building director ti hi zong nih hin a kan bawmh. Cun a lenglei in committee zong nih hin kan bawmh. Cu committee cu minung pariat kan si. Cu committee pariat nih cun hi biakinn saknak ah siseh ti ṭuanvo hi tam bik a ngeitu kan si. A bik in kan chim a si ahcun mipi thazaang lawngte si dih ko. Natein va tlangtlak tu khi cu committee nih cun a tlangtlak hna tinte kha a pefinnak in chim. Atu nai kan rak lut lio ah khan ti hihi kan chim rih lo. Hihi hi hall kan timi khi si. Kaupi si, hall si, einak dinnak ah siseh, cun lentecelhnak ah siseh, cun atu nai kan dirnak hi hika lei hi entrance luhnak si lai hi lobby si lai i hika hin a khan pin hi um. Hi zong hi kanmah kan ruah ning te ahcun adult Sunday school cawnnak ti bantuk kha kan ruah chihmi si. Silo ahcun pre-youth class ah khan kan ruah deuh. Cun mino hna zong nih thlacawnnak ti bantuk zong khan te timhtuah a si. Khi ka lei a donghnak lei ti kho si te sanctuary lei luhnak khi a si cang. Okay. Okay. Mah caan pek in kan question zong tampi na kan answer piak cang ah lawmhnak tampi kan ngeih. Bawipa zong nih thluachuahnak tampi in pe hram ko seh. Si, keimah zong tampi ka lawm. ISBC I Media team nan cungah lawmh bia ka chim ve. Bawipa nih in chiah chin ko hna seh. Amen. Atu he ka pu Biak Ling he kan um i amah he electricity vialte a tlaitu a si. Mah bantuk in ṭuanvo na ngeihmi he zeitindah law mah khawh in na challenges a harmi bantuk te hna um ma? Interview na kan tuah ka lawm san nek bik ah. I challenge kong ma ka chim hmasat lai. Sila hi kai kan ni nih kan tlaihmi cu kan ba kan biakinn nih kan i tlaihmi hi electric kan tlaih ma cun fire alarm kan tlaih, fire alarm kan tlaih, ma cun phingtling kan tlaih, ma cun carpet kan tlaih. Hi tam bik kan tuahmi cu tu tiang kan tuahmi cu electric hi kan tuah, electric hi kan tuah i tu hi electric hi cu 90% cu dih cang. I a challenge bel ti cu pakhat challenge bel ti cu keimah lawng ka electric ka tuan tikah khan kan tuan kan tuan ka hrawng kha cu tlawmpal te kha tinṭan pek an tikah khan tlawmpal te ka har deuh atu cu tha cang kan thiam dih cang kan zap tein. A dang volunteer pawl nih tah electricity lei zong lawng in si loin a dangdang pawl in tah an i bawmhmi um ma? Hi a um lai kan zapi kan ṭuan ṭi hi hna ke zong ka lawmhmi cu hika hin zarh fatin te lawan rak pek tikah hin mu ziam hei ka kan i lawm tuk mi kha cu. Tu kha 90% dih cang na te atu 10% a tang rih mi kha tah zei la si? Sila tu 90% a dih cang ka timi kha electric lei si mu. Electric lei 90% atu cu switch pawl tu hau switch kha automatic switching pawl ka mu ma cun motion sensor pawl kha theih hau rih. Motion sensor pawl kha mana bia khan upama hallway ah hallway te hna kan kal i switch lo in mu minute 5 motion um lo sia kan cun mai amah te mit ding kha automatic in bot ding kha kan sak dih kan te. Sicun atu motion sensor bantuk te hna switch te pawl te hna tuah nan duh i atu electricity nan tuah mi hi tah zeitin nan tuah zei company in dah nan cawk hnga mah khawh in a man ta fak ma eh Nanmah te ma nan tuahmi ta seh? Ya. I a tam deuh hi electric i kan cawkmi cu vei ma fixture pawl si mei pawl hi cu online kan cawkmi si. Online kan cawk ma cun a free te hna vei te hna ka cu hi kai local zei lo ah supply sa kan cawk mu. I atu i atu tiang a thil lawng lawng in electric tu tiang kan dih mi hi thong 20 le thong nga deng mang si cang. Hi lo ah kha pakhat man tel rih lo mu. Mah mah nanmah te nan tuah khawhmi khi tah tangka nan save ve ma? A dang a dang tualung pawl in tah nan save khawh deuhnak um hnga ma? Okay. Asi cun atu electric kan tuahmi bi hi keimah khat hman sin mu atu hi vei hrawng cang thong 20 leng thong 20 le thong nga paoh in cun kan dih i a thil lawnglawng in mu. Mah si a dang company electric company pawl cu hlang hna usulaw ting leng dih lai. Hi kan mah kan save mi thong sawm sawm sarih le thong nga thong sawm thong sawm sarih thong sawm riat hrawng kan save tinak hi si. Kan mah lo ah kan pek mi vialte hi mu. Oh, atu a ṭha tuk. Atu electricity lei in nan kal e safety planning ta nan ngei ve ma? Ya safety ka zi ci bik mi si mu. Bai ya safety lo kan cun bai hi kai biakinn kha kan on khong ding si lo. If tu safety lei ah kan tuah bik mi cu kan fire alarm si lai. Fire alarm hi fire marshal lo nih cu fire alarm lo cun biakinn on khawh si lo. I fire alarm kan tuah chih mi cu hi bantuk hna ka si hi. And then mah bantuk nan tuahnak khi tah tangka tampi dih ma zeitindah nan budget nak si? Ya tangka tampi dih ve mah cu. Mah cu Mirang contract kan pek hna i mu Mirang contract kan pek hna na ti kan kanmah nih kan install. Oh, okay. Okay. Atu he main room ah kan kal cang le sound system bantuk te ta nanmah nan nan tuahmi ma seh company ma nan hal hna? Ya sound system hi cu company kan hal hna i kan duh ning tu khan an tuah han ding ka si. I a thilri zong hi tlawmpal cu rak phan cang i ya anmah nih anmah nih design an suai dih a zapi tein design an suai dih i kanmah nih tlawmpal ti kan bawmh hna lai in natein a tam deuh cu amah Mirang nih an tuah lai. Kan bawmh hna ding kha mah timhtuahnak kha ma kha na kan chimh khawh hnga ma? Mah khawh in a cost cost and benefit analysis kha ma kha kan chimh khawh hnga ma? I zapi tein contract kan tuah nga kan tuahnak hi som thong som ruk le thong som ruk le thong sarih si thong som ruk le thong sarih si mah hin zeidah tel ti cun sound system mo atu a tam bik cun AVL an ti A cu audio visual is AVL lighting i a pathum in aa tel lai i lighting kha lighting zong kha an tuah chih lai ma cun sound system si lai ma cun project tha he vai he mo visual kha kha mah pathum kha tel mah pathum ah khan thong som ruk le thong som sarih som ruk le thong sarih si som ruk le thong sarih si mu ma cun kan bawmh hnga hna ding tu cu anmah nih khan architect nih khan palian a suai suai di wire kha khuazei dah khuazei dah kal lai timi kha cazin a kan pek dih cang ni ni kan tuah lai kan ti natein kan i manh deuh lo kan tuah kho lo i hmaizarh lo ah pek ding kan tuah lai. Okay. Oh, atu electricity ma in building a ngan pi e ma electricity zong siseh sound system lei zong in siseh lightning lei zong in siseh ṭuanvo na kan lak piak e timtuah tein tlamtling tein na kan ṭuan piak caah lawmhnak tampi kan ngei timi ti kha kan ca u. Okay, keimah zong kaa lawm ve. Tampi kaa lawm. Mah ISPC biakinn caah na vision zeidah si? Vision timi cu atu hi ISBC nih hika biakinn hi kan neih chunmi te pakhat a si Pathian nih a kan pekmi si caah hin hi kanmah ISBC Khrihfabu lawng khi man si lo i miphun vialte nih Bawipa thangṭhatnak le Bawipa sunpar pehnak caah hin hmang hna usih timi kha ka vision bik ngan bikmi si. Mi thlarau lei thangphoknak thlarau lei rianṭuannak ah kan hmanmi biakinn si hram sehlaw timi hi ka saduhthah le ka duh bikmi cu si ko. Atu ka pa, atu nangmah he building community lei ah khan ṭuanvo pakhat na lak ve e. Hika lei in hin zei zei ṭuanvo dah na lak e, mah khawh in zeitindah na ṭuannak a si timi kha na kan chimh khawh hnga maw? Ah, okay. Hika ṭuannak timi hi ṭuanvo mi biakinn saknak lei he pehtlai in ṭuanvo lak ding in min khumh cu ka si ve. Sanain keimah pumpak in ka tuah thiammi hi taktak khi zeihmanh um lo nain hika hi kan nau le voluntary a ṭuanmi pawl hna kan fale te nih khi kongsi kong kan ti lai cu Malaysia kan hman tawn bantukin kongsi kong taihsi cleaning lei khi zeitindah kan tuah lai timi khi keimah nih ka chimh hna. Hi ti hin kan tuah lai, ti tansi he kan tuah ahcun a ṭha lai ti tu khi tam deuh cu keimah ka ti khawh tawk mi te khi si. A dang le mei le vei le pawl kha cu ka thiam mi zong khi si lo i kan upa le pawl nih mah le an tlaih mi te khi um ko i amah nih khin an kalpi ko. Hi ti cu si. Cun mino lei in volunteer a rak ra mi ta zeitindah na chamh duhmi um hnga ma na chimh duhmi? Oh, si si ah chamh duhmi ti cu chamh duhmi cu um lengluang ta. Ah ka lawm taktak nihin ni tiang ah hin khi kan dino na pawl hna zong hi anmah tuan tein tho i anmah can zarhteni hmun dangdang ah kalnak tampi an nei ko lai nain kan biakinn caah timi ah thazang an rak chuah punghman tein zarh fatin te hi bantukin dang rian an rak tuan tikah khin keimah zong ka tha ka tha tho ngai ka lawm ngai ah kan mino hna kan fale hna nih hi bantuk tukin thazang an chuah lio ah ziah kanmah zong nih kan kan chuah hnga lo timi kha ka thinlung ah mi kei zong khi ka tha nuam ngai ka tha tho ngai ka mino hna cung zong ah hin ka lawm i Bawipa nih thluachuahnak pe chin hna sehlaw hi nu hmailei zong ah hi bantuk rian tuannak lawng si loin a Pathian lei zong hrimhrim zong ah thlarau lei zong hrimhrim ah hin hruaitu tha si hram ko hna sehlaw zohchun awk tlak si hram ko hna seh timi khi ISBC Khrihfabu cung in kan mino hna cung zong ah in cah chih ka duh ngai ka lawm ngai atu biakinn kan sakmi cungah hin hi kan upa te hna nih a kan hruaimi cungah hin ka lawm tuk timi zong kha nolh than ka duh ko. A pakhatnak ah lawmhnak bia chim duhmi taktak hi ka neimi cu keimah thinlung te ah ummi cu pakhat um. Cucu a pakhatnak ah Kupa Angun pa Pu Biak Cung Ling le Uk Tin Mang Samuel pa mu cun Rebecca pa Pu Thong Nawl anmah cung zong hrimhrim zong ah hin lawmhnak bia a hlei tein chim ka duh ko. Annih nih hin anmah rian kal tak taktak in biakinn caah hin thazang an chuah an chan sining vialte an pek i hi kan mino hna Khrihfabu vialte tlang rian tuan ding kha zeitindah kan tuan lai tiah zarh ni zarh fatin te zan lei poh ah khin tuahtannak an nei i khuakhannak an nei peng i mah ning khin a kan hruai i a kan hruainak cung ah khin hihi anmah sin hrimhrim ah khin lawmnak bia chim a hlei khun hi ka duhnak hi si i kan Khrihfabu ah hi bantuk tein thazang a chuah khotu le dawtnak taktak in rian a ṭuan khotu kan upa le kan ngeihmi hna hi kan Khrihfabu caah thluachuah nganpi pakhat a si tiin ka hmuh. Kaa lawm taktak hi bantuk te hi um rak um hlah sehlaw mi hlan chom le mi vau chom ti si sehlaw phaisa kan dih hnga dingmi khi a tuk tuk tak khawh si lo tam tuk kan dih la annih cu thazang tein an rak chuah peng caah khin atu tiang ah hin kan an tuan peng a dih hlan tiang zong an tuan lai ti zong ka zumh. Anmah ca zong ah hin ka lawmnak cu chim cawk lo ka ngei. Bawipa nih thluachuahnak pe chin ko hna seh timi zong kha anmah sin zong ah thluachuah pek ka duh ko hna. Cu vialte cu si ka lawm. ISBC saknak building saknak committee lei in thazaang tampi na kan pek caah lawmhnak tampi kan ngei tin cah kan duh kanmah ai team team lei in. Si kei zong tampi ka lawm. Hi bantuk tein Khrihfabu mino lei in an cawlcang te zong hi zumh ngai si tiin ka hmuh le ka lawm tuk ve. Keimah zong hmailei zong ah rak i zuam chin u hi bantuk te hi kan Khrihfabu caah pangpar aa dawhmi a par a chuah hnga dingmi si a theipar kan zun te hnga dingmi zong si. Cucaah cun ka lawm tuk ve tin kha chim ka nuam duh. Ka lawm tuk. Thank you. ISBC saknak building saknak committee lei in thazaang tampi na kan pek caah lawmhnak tampi kan ngei tin cah kan duh kanmah ai team team lei in. Si kei zong tampi ka lawm. Hi bantuk tein Khrihfabu mino lei in an cawlcang te zong hi zumh ngai si tiin ka hmuh le ka lawm tuk ve. Keimah zong hmailei zong ah rak i zuam chin u hi bantuk te hi kan Khrihfabu caah pangpar aa dawhmi a par a chuah hnga dingmi si a theipar kan zun te hnga dingmi zong si. Cucaah cun ka lawm tuk ve timi kha chim ka nuam duh. Ka lawm tuk. Thank you. Okay. Atu kan interview ding hi Pu Stephen Sang Cem a si i atu Indiana Central Baptist Church a hramthawk tein fellowship kan ngeih lio ah a kan dirpimi si i atu ka pa Stephen Sang Cem nang ta zeitindah atu building zong kan ngeih cang a hramthawk in atu tiang nan vision hi zeidah si zeitindah si timi na kan chimh khawh lai ma? Si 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 ka lawm. Ya. Atu hi bian tlang rian kan ṭuan lio pi si. Kan thilri zong hi zo law tlang rian thawhmi kan si. Ka lawm ngai. I Indiana ah hin 2012 in ka rak phan cang i mah lio ah hin cun Indiana Sintang Family in Fellowship tiah kan rak dir i cu zong ah cun keimah hi 2013 in khan chairman kan ti lai cu hotu bik dirhmun in ka rak dir i 2013 in 2017 tiang kha Indiana Senthang Fellowship ah hin chairman rak ṭuan piakmi ka si. Mah lio chungah khan Khrihfabu dir ding in hin timhtuahnak chunmang nganpi kan rak ngei i cu chunmang nganpi kan ngeihmi zong cu a karlak zong ah khan zei kan ti lai donkhantu tete siseh harsatnak tete tampi kan rak tong i Bawipa remruatnak thawngin 2017 November thla ni nga ah khan committee hna hauhaknak thawngin Indiana Senthang Tipil Khrihfabu cu kan rak dirh khawhmi a si. I ka lawm ngaingai. Vun pe chih ko ning lo te ka hal lio te ah khan i 2017 November thla ni nga ni ah khan Indiana Senthang Baptist Church Khrihfabu cu Indiana ICBC timi Indiana Chin Baptist Church nih khan blessing pekmi kan si. Cu ah zong ah cun keimah kha a voikhatnak chairman ka si. Nihin ni tiang zong hi Khrihfabu he ah hin zei kan ti lai secretary ka si chel, vice chairman ka si chel, chairman ka si chel bantuk atu zong hi vice chairman dirhmun in nihin tiang hi ka ṭuan cuahmah liomi a si. Nihin ahcun Khrihfabu zong Bawipa nih a kan dawt i kan vision cu Bawipa lei ah hin kan ṭhancho khawhnak dingah zalong te kan Senthang mipi zong hi Pathian lei ah hin kan i pek chin khawh deuh nakhnga caah hin biatak tein Khrihfabu hi dirhmi cu a si. I atu cu nan theih bantukin BN zong hi 2.25 million kan cawk i renovation hin cun dihlak in 3 million hrawng dih ding kan si. Cu zong ah cun a kan hotu hna building hruai hruaitu vialte kan church chairman siseh an dihlak cungah kan i lawm ti kha song sel mu. Oh, sicun atu ISBC biakinn ser hlan ah hin nan timhtuahnak bantuk kha zei va si? Sisi Khrihfabu rak dir ka tein cun chunmang kan manhmi cu BN hi ngai kho si law zalong tein hin Bawipa thangṭhatnak hmunhma ngai kho si timi hi salu kan rak thah ngaimi a si. Cu hlan zong ah cun mi pi Mount Pleasant Christian Church ah khan kan rak hlan hna i cu zong ah cun saupi kan i pumh tikah khan Sunday school ca zong room zong kha tampi kan ngei lo. Cu kho cun Grace Baptist Church ah kan rak i ṭhial. Cu kho cun atu hi biakinn kan cawknak cu si mu. E mi sinah i pumh ti cu theih cia bantukin khan harsatnak tampi kan tong. Zeiruangah ti cun kannih zong cu ngakchia he kan si tikah khan mu zei an thil kan hrawhpiakmi hna siseh cu kho cun min lei ṭuanvo latu ca zong rethei ngai si tikah khan bian hi caw kho si law timi kha chunmang kan manh i building committee zong cu kan ser i building committee hohaknak thawngin le cun kan Khrihfabu hruaitu hohaknak thawngin khan atu hi kum atu hin cun atu hi kum zahnak si cang tu 2017 in cun atu hi 2024 te cu kum ruk kum sarih chungah khan phaisa ti zong cu kum fatin te a kan thawh i atu zong cun Bawipa nih a kan zaangfah i atu zong cun hi biakinn nganpi 3 31,000 square feet ti hi kan cawk kho i kan i lawm ngaingai. Hi zong Bawipa thluachuah a si. Cun Khrihfabu pumpak pakhat cio i an thawh ruang le cun kan ti thazaang a chuah ruangah khan hi bantuk biakinn nganpi kan ngeih khawhmi a si. Ka lawm ngaingai. A bikin zei kan ti lah kan hruaitu hna an ba taktak. Ho paoh hi kan pastor dah ti lo cu paoh volunteer ṭuanmi lawng te kan si. Phaisa fang kha hman a pemi kan um lo. Kum ruk kum sarih tiang caan le thazaang le sining chawva dihlak a pe chami tu hna an upa ten cung zong kan lawm tuk timi kha hun chim ṭhan ka duh. A bikin hi biakinn kan saknak caah hin a caan an pekmi hi tuak usulaw cu zarhkhat ah hin suimilam 20 30 punghman in a pemi hna tampi an um i an upatnak zong kan pek hna. Khrihfabu aiawh zong in an sinah lawmhnak bia ka chim ṭhan kan duh. Atu ah kan building hruaitu vialte hna hi anmah rian ruah bang in ruah i hi ka hmun ah hin zarhte zarhpi ahcun punghman bakin an um peng i tutiang hi kan i dengmang cang. Dengmang te kan si cang. Oh, satak. Asicun mah ISBC building lei in a kaupi zong seh mah khun rianṭuanmi zong nan tam, volunteer zong in nan auhmi hna zong tam, and then company a tanglei zong in a ṭuan zong nan ṭuan fawn e. Harnak bantuk dah tampi nan ngei ma? Nan harnak kha na kan share piak khawh ve hnga ma? A si hin ta bik cun kan chim cia bantukin ka biakinn cu zapi in tuak ahcun 3 million leng dihmi si 3 million leng cu hun tuak ko si lo cu ka ram phaisa in cun rel cawk lo ka si. Kanmah sinin khan a zei kan ti lai tampi kan ngei kho lo. Mah hlan ah hin center timi kha mu inn pakhat te khi kan rak ngei i cu inn te zong cu kan rak cawk i cu inn kan rak cawkmi kan zuarmi mi te in le cun phaisa building ca kan thawhmi te in khan kan i fun kan funtomi 20% te kan dong khawh. Cun cun kan cawk khawh si. Cu zong cun kan cawk tikah dih cang maw kan ti le a dih kho rih lo. A ruang cu kan biakinn hi kau tuk tikah khan a chung vialte hi biakinn cia si lo tikah khan rep ding lawng te si. Huai ding kan hrawh dih i thar in bantuk sak khan si tikah khan phaisa zong kha kan thazaang nih phanh ti lo tik khan phaisa zong cawi ṭhan si. A leng i a hlei in kan Khrihfabu member chung zong in khan kan luh hnawh hna i zaangfahnak te nan i chiahmi saving te nan i chiahmi te kha emergency nan i chiahmi te kha rak kan cawi kho chung u tiah kan nawl hna i member chung ta zong cun zeimawzat ting hnih ting thum lawng kha member sin in khan a ṭum lo tein a kan cawi cu thazaang a chuahmi kan Khrihfabu member an dihlak cung zong hin lawmhnak bia chim ṭhan kan duh. A ruang cu phaisa lak in hmanter timi hi har ngai cu mu. Cun phaisa ngeih kho lomi tampi kan um i phaisa an i chiah chunte emergency ni chiah chunte kha bian saknak ca khan kan hlan chung i mah cu kho cun phaisa zong cu lungcawi ṭhan hau rih ziah ti cun remnak kha million deng kha dih ding si khan cu zong cun ku sai hau ṭhan i ku sai kan thupiaktu hna kan upa te hna upa chung zong khan lawmnak bia chim ṭhan kan duh. Anmah thawng in khan atu hi cu tlamtling cuahmah rauh hlan ah kan dih cang lai tiah ruahchannak kan ngei. Asicun a ṭha tuk mah co-signer ca zongah lungnak tampi kan ngei. Mah harnak le tennak tampi nan tawn ko na tein khin thazaang tampi zong nan pek caah lungnak tampi kan ngei. Mah lio caan ah hin nan vision le nan goal a bik cem zeidah si mah ISBC building pehtlaih dingin? Thlarau lei ah kan ṭhancho khawhnak ding ca mu cu bian cu thlarau bian si bantukin hihi first target cu si. Cu mi zapi caah le cun Bawipa thawngṭha kaltlang khawhnak ding caah bian cu timhtuahmi a si ko. Hi kanmah Senthang ca lawng si lo, kan Senthang zui a mi vialte siseh, Chinmi vialte siseh, cun vawleicung mi vialte caah mu thlarau lei kan ṭhanchonak lei ah taksa thinlung thlarau damnak ding hmunhma a si khawhnak ding caah cucu kan vision ngan bik cu si ko. E cun kan fa kan nau lei zong hi building nganpi kan ngeih kho hnu in cun activity te zong tampi kan ngei lai. Zalong te Sunday school zong rum nawng taktak in ngei lai. Cun Bawipa thangṭhat kan duh caan paoh ah hin atu cu mi cu kan vision kan i tinhmi kan phah khawhnak ding caah cun volunteer in a ṭuanmi vialte hika building ṭuanvo ngeitu si hna seh. Cun Khrihfabu i lila vialte si hna seh member dihlak kan zapi tein ṭuanvo kan ngei cio. Hi kan biakinn zong tlamtling tein kan dih khawhnak hnga caah hin thlacam zong hi rak kan bawmh chih timi zong kha hika hmun ca chih kan duh hna. A biakinn hi biakinn cu Bawipa umnak hmun, lungretheimi hna ca hnangamnak, a dam lomi nih damnak an hmuhnak hmun a si nakhnga thlacamnak he ti dawng tiang kan bawmh u timi kha ca kan duh hna. Okay. Atu he fellowship kan dir lio caan in atu tiang ISBC biakinn kan dir khawhnak ding caah nang nih thazaang tampi na kan pek caah kan i lawm. Tiin ISBC, IT le media team lei in ca kan i duh. Ka lawm tuk ve. Atu bantukin biaruahnak caan ṭha le lungduh bia chim khawhnak caan ṭha ka hmuh ve ca ka lawm tuk ve timi kha vun chim ṭhan ka duh. I hi biakinn saknak ca siseh, Khrihfabu dir khawhnak ca siseh, thazaang chuahtu, lungretheimi hna, thla a camtu an dihlak cungah ka lawm tuk ve timi kha hika hmun in vun chim ṭhan ka duh. A cheu nih phaisa in an thawh, phaisa in an zuang, a cheu nih thazaang in an zuang, a cheu nih thlacamnak in an zuang. Hi vialte kan zapi fonh dih lawngah hin hipi Khrihfabu pi cu a dir khawh mi hi a si i cu zong cu kanmah le si khawh cawk cio in kanmah le pahrang te kha kan thazaang kha chuah cio usih timi zong kha sawm chih kan duh hna. Cun ISBC media team pawl zong nikhat nikhat an ṭhangcho chinchin i kaa lawm tuk. Hmailei zong ah hi nain ṭhangcho chin rak kan hruai lengmang ko u. Kan naule pawl kan i bochan hna. Hmailei nanmah pawl nih a kan hruaitu ding nan si. Atu hi an nan thawk cang i hmailei nak ṭha chinchin kan hruai te u timi kha hruaitu biacah kan duhmi hna a si. Ka lawm. Atu kan interview dingmi he Pu Thawng Nawl a si i kanmah Church Building Committee lei in supervisor pakhat bantukin a ṭuan ve mi si. Atu he zarh fatin te na rak ra i mah khua in na tha batnak mah khua in thazaang na chuahmi bantuk te hna khi mah kong khi na kan chimh khawh hnga maw? Thabat ti cu um theng lo ah biakinn sak cu caan a can a rau tikah cun ve ta a tlawmpal cu kan tha cu ba ve ta kum bak kan rau tikah mu ho paoh khi kan sim dih ve cang tarang tang rian khi mu zong zong dih seh ti khan kan duh cio ho paoh nih mu asi. Okay. Okay. Atu si cun zarh fatin te na rak ra e zarh fatin te nazi zeizat in na thaw e hika biakinn ah nazi zeizat ah dah na rak phan? Biakinn tang rian tuan tak cu mu pariat cheu in pathum tiang hi seh kanmah hi cu pariat a kan phan deuh deuh cang ko mu. And then an mah volunteer pawl bantuk tin hna zong an rak phanh tikah hin rianṭuan tah zeitindah nan tho hna? Rianṭuan hi cu atu pa biak biak ling khi amah khan a kan u song dih mi amah nih a kan fialnak kan chiahnak poah ah khan keimah nih ka u song ve hna. Ve ve a kan chiahnak si thuh ding si ahcun si thuhnak ah kha keimah nih ka u song ve hna kha si. An supervisor lei in na rianṭuannak kong kha na kan chim khawh hnga maw? Atu ka chimmi kha si ko ve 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 a dih ka hi cu mu uktin mang le ve he biakling he mah nih he tam deuh cu an tlaih dih mu. Kan nih ka cu a chung i bei tete hme tete kan ti ko lai ca. A kan fial chihmi kha kha kan kan va ṭuan chih si ko. Aw, atu zarh fatin te na rak ra e volunteer dangdang pawl he caan na kan pek caah kan i lawm tuk tin kanmah IT media team lei in kan i tho. Si kan kan zong kan i lawm ve IT media kan cawng kan i lawm ve timi kha chim ka duh. Atu kan interview dingmi he Tin Mang tin a min cu atu ISPC lei in acozah lei zong in siseh, building lei zong in siseh, a chung vialte a kan cawkpiaktu a si. 99% cu amah nih a cawk dih ko le ṭuanvo zong a ngeih dih i amah sin zongah atu interview kan tuahnak caan a si le. Aw, asicun atu floor zong siseh, mah e wall zong siseh, electricity bantuk lei in hin kanmah tein volunteer tein caan pek in tuahmi si ko natein khin hika lei ah stage lei in kan kal ahcun sound system lei zong in siseh, projector lei zong in siseh, lightning lei zong in siseh, company lei in kan hal ṭhan hna i khi kanmah kan tuah khawh lo ma si, zeitin na si? Si sound system lei kha kanmah kha cu kan tuah kho lo. Mah tikah khan amah sound system company bak kha kan auh hna. A ruang cu biakinn zong a ngan cang, biakinn zong ṭha deuh cang tikah kanmah tein tuah kha kan tuah sual kan tuahmi hman sual lo kan ti caah khan mah kan auh hna i anmah nih an kan tuahpiak lai. Tangka zong pek dih an si cang i atu hmaizah zah chin hrawng hi cu an tuah cang lai tiah zumhnak kan ngei. Mah mah he CCTV room lei he khan an i pehtlai ma? CCTV Atu security room kan ngei le cat mah lei he khan an i pehtlaih ma? Pehtlaih lo. CCTV cu media lei kha cu an i tel. Media lei zong an tuah chih dih lai. Atu naten atu CCTV in ti tikah khan kan building hi CCTV kan bunh dih cang. Mah kha cu kanmah tein kan tuahmi si mah zong kha mu CCTV kha pa biak ti kha kan u song e a hri kan daw dih em cun tu khi khi in phone chung in khan zoh khawh ding kan tuah dih e mah veng kha tampi caan kan pek tangka zong tampi kan dih ve e mah kha CCTV security kha cu kanmah te kan tuah atu sound system i video ti bantuk kha cu atu sound system le nih khan tuah chih dih lai video live thlahnak ti bantuk kha cu. Mah building lei hi building hi a kau zong kau e mah khu in tuah mi zong khi tampi um e mah ruangah khan tangka zong tampi dih le tiin khin ka ruat e finance lei in khin harnak nan ton mi um ma a um ahcun na kan share kho hnga ma? Finance lei cu ya aman hi a fak ve tikah khan harnak te cu um ko i natein khan mipi lei nih member lei zong nih khan an si khawh tawk in khuaseng hna zong an tuah. Cun tangka zong a ṭum lo te zong an kan cawih ti bantuk kha si i a kan kan i bawm cio i atu tiang ah cun a simpi natein tampi cu can cu kan pek ve. Zei ka ti hnga tangka cawihnak kong ah khan tam taktak can cu ka keimah hrim ka pek. Cun cun ya kha si harnak cu um ko natein a simpi ko a simpi ko. Cun ka tunai ka chim bantuk khan hi building kan cawk ka ah hin a khan hme tete hin an dan dih mis tikah khan kanmah tein floor plan kan suai dih hnu ah khan a ka ṭhekchek kan ap mi si kan duh ning kha maw mah kha mah kha mah kha kan thluak cu a fak ngai. Voi tam taktak kha review kan tuah kan tuah i zeitindah pumhnak hi ṭhat lai ti kha mah hnu ah khan kan ṭheh kan ṭheh tik zongah khan ṭheh caan zong kha sau ngai. Can tampi kan pek thazaang tampi kan pek e mah ca khan kanmah tein kan tuah mi kha a tam pah tikah kha tampi khat le ahcun finance lei khan a kan bawmh ngai. Atu building lei in ṭuanvo na lakmi zong siseh, building lei in vision na ngeihmi kha a hramthawk in atu tiang he mah khawh in hmailei caan zongah future ding caah nan i timhtuahmi kha na kan chimh khawh hnga maw? Okay. Si ke keimah hi biak kan biakinn nih khan tuanvo biakinn kawlnak le kha tuanvo pekmi kha ka si. Mah khan okay biakinn kawl za cang ko tiah kan ti kha headset tiah ka kawl i mah khan building pahnih pathum pi zong ka zohpi hna i atu kan cawkmi atu kan biakinn pi hi mi hi kan vun zoh khan an nih tampi tam deuh kha kan hna tla i mah kha mah hi kan cawk i mi si. Uh, uh, mah building hi biakinn caah sakmi si lo tikah khan a hramthawk bak in khan kanmah nih plan sui dih a hau. Pumhnak caah, century caah, fellowship caah, Sunday school caah, lawpi caah timi kha ingta, pawpit, zeitindah ṭhat lai timi vialte kha a tam ngai. Kha a ruang cu mi commercial tikah khan he tete dal dih mi tikah khan cun mah kha plan sui rak har taktak kha sangpi kan sui kan zoh kan zoh hnu ah khan okay mi ca tha cang kan ti hnu kha architecture kan auh hna i architecture nih khan kan duh ning khan zalo ah cozah le a kan tin piak a kan tin piak hnu ah khan state le city nih approve dih hnu ah khan mah hnu ah khan engineer kha kan auh ṭhan. Engineer satu nih khan kha engineer engineer nih khan a kan tawlrel pi i atu tiang ah cun a simpi ngai. Cun kanmah tein kan tuahmi zong a tampi. Cun kanmah tein kan tuahmi ah hin floor phah, C2 wiring, cun mei, cun emergency light ti bantuk, exit light ti bantuk vialte zong kha kan tuahmi a tam ngai. E mah khakha kanmah mipi lei nih kan tuahmi kha a tam. Lo a kan pek. E thazaang tampi kan chuah i atu tiang ah hin cun a kan thluahmah. Atu hnu thla hnih thla hnih ahcun kan dih cang lai tiah kan ruah. Timothy zong hi hmaizarh hrawng cu dih cang lai, hmaizarh zarh chin hrawng. Cun carpet kan cahmi zong a phan cang. E carpet zong hi hmaizarh in cu kan phah cang lai. Cun sound system zong kan chimh cang hna, tangka kan pek cang hna i hmaizarh zarh chin hrawng cu an tuah cang lai. Le a zapi tein atu hi 85 80% cu kan dih cang. E, thutdan te pawl zong kan cah cia dih cang. April na hlei nga tu hnu zarh thum hrawng ah a phan lai. Makha si tikah khan cun kanmah keimah ka ruahnak ahcun May thla zarh hnihnak hrawng hi cun kan pum kho cang lai tiah ruahchannak ka nei. E, a dih lomi tete kha cu pumh zong in khan remh khawhmi tete kha si cang lai ti kha ruahchannak ka nei. Cun kan building hi a ngan taktak i atu kan hmanmi hi cheu thum ah cheu hnih hrawng kan hman lai tikah khan cheu thum ah cheu hnih kan hman lai i cheu khat hi cu atu mi hlanh ding in khan kan i timh. Keimah nih hrim nih kha mah khan mah zoh chin khan ka rak duh ngaimi si. Atu zong hi kan sak dih hlan pi zong in Chin the Chin College nih a kan hlan cang. Cun atu kanmah nih tazan thlacawnnak te kan hmanmi zong khi hall nganpi sarih mah zong khi hika lei pumhnak lei kan dih ahcun mah zong khi mi kan hlanh hna lai. I ka chim duhmi cu hika lei kan vun pumh pumhnak kan vun dih kan i pumh khawh zongah khan khatlei kan hman lomi vialte khi tampi income zong siseh a chuahpi te lai tiah ruahchannak kan nei. Atu zong cu a chuahpi thluahmah cang ko. E mah mah te mah ruahchannak zong kan cawk pah mi si. E si kan re thei ngai mipi zong re thei ho paoh kan re thei dih e kan i lawm mipi member zate cung kan i lawm nanmah rungah tu tiang kan sak khawh mi si. E a dih deng cang e hi kan dih tikah cun kan thaw chuah te ko lai e tampi ka lawm. Kan ISBC member sinah tah biachah na duhmi um ma? Yeah, member lei hi thazang phaisa thazang tampi nan chuah cang kan chuah cang nain a herh rihmi cu kanmah tein kan tuah lai kan timi hi a tam pah ve tikah khan lo a pe in kan tuah lai kan timi a tam pah ve tikah khan mipi thazang kha kan herh thiam rih phaisa thazang lawng kha za rih lo nifatin te biakinn rian nifatin te zarhtani thin te kan auh tikah hin lungfim deuh te upa deuh te zong kha thawh i thawh khawh le tuan khawh ahcun a ṭha ngai lai. E khat lei ahcun biakinn rian kan ṭuan tikah hin kan i nuam ngai. E a caan caan ah picnic kan hlah lo retreat nak hmanh a nuam deuh ka ti kei cu rawl hna kan ei ti hna kan i nuam ngai. E pakhat le pakhat ti kan ti lai i fellowship nak ah kan hawikomhnak kha a ṭha ngai. E a thawh a thawh bal lomi cun thei theng lai lo a thawhmi cun biakinn rian ṭuan hi kan i nuam ngai. Khatlei ahcun i hawikomhnak kha tampi a chuahpi ti zong ruah keimah nih cun ka hmuhmi si i tampi ka tampi ka lawm. Hi bantuk in kanmah ISBC building ca zong ah finance in zong siseh na fimthiamnak na caan hmang in thazaang tampi na chuah caah kanmah media ai thim lo in lawmhnak tampi kan ngei timi kha ca kan i duh. Thank you. Kum thum chung an zulh ko nain aho a si khan hngal lo. A cheu nih cun Johan pei na si an ti. A cheu nih profet Elijah, profet pakhat cu na si ko. A zultu hna nih an hngal kho lo. Hi lungpi cungah Khrihfabu ka dirh lai. Vawlei le van hunnak tawh cu kan pek lai. Lungtum Peter na si lai i thihnak zong nih an tei lai lo. Lungpi cung i dirhmi Khrihfabu kan si. Hi vawlei cungah Pathian dang milem phun tampi um ko seh. Kannih ca Jesuh Pathian lawng kan ngei. Bazali 50 biakṭheng cu Profet Elijah nih a tei. Elijah biakṭheng mei ceu cu kan si. Hi lungpi cungah Khrihfabu ka dirh lai. Vulei le van hunnak tawh cu kan pek lai. Lungtum Peter na si lai i thihnak zong nih an tei lai lo. Lungpi cung i dirhmi Khrihfabu kan si. Nihin ah zumtu Khrihfabu lungpi cungah maw sung Thiang Thlarau in a fa sinak na co cang. hrin ṭhanmi thlarau hawl phun cu na co maw? Lungpi cung dirmi Khrihfabu tho cang. Hi lungpi cungah Khrihfabu ka dirh lai. Vulei le van hunnak taw cu kan pek lai. Lungtumpi. ka hmannak Nun pek in dawtu ka tonnak run in pi. Ni khat ahcun khi inn cu aa rawk te lai. Sihmanhsehlaw zungzal in a hmun ding biakinn cu hriamhrei thong tel loin sakmi kei mah hi ka si caah Thlarau Thianghlim he chung nun ah kan leng ṭi. Thlarau Thianghlim he chung nun ah kan leng ṭi. Indiana Senthang Baptist Church, ISBC in nan kut kan tlaih hna. Keimah cu Indiana Senthang Baptist Church ah full-time pastor a ṭuanmi ka si. Church pastor ka si. Ka min cu Reverend Dr. Sang Tin Duk a si. Bawipa nih Indiana Senthang Baptist Church cu November 5, 2017 ah a kan dirhpiak i a dertu kan Pathian nih tuukhal ṭha a sinah a langhter i a lamkip in a kan ven i a kan khalh i a kan hruai i kan lu a simi Khrih lei ah a lamkip in a kan ṭhanter. Kan Pathian min thangṭhat in um ko seh. Bawipa hi a ṭha tuk hringhran. ISBC zong kum riat a hun phan ve cang. Kum riat chungah Bawipa nih lam kan hruai. A ṭhatnak hi a lamkip in kan tem. ISBC zong chungtel lei zong in kan vun ṭhang thluahmah. Atu hi 394 kan si kan ti lak in. Cun amah thangṭhatnak le biaknak ca zongah Bawipa nih biakinn a ṭha taktak a kan pek. Cu kan biakinn cu June 30, 2024 ah Pathian sunparnak caah le miphun vialte caah thlacamnak caah le Pathian thangṭhat in biaknak thawngṭha biatak chimphuannak caah tiin Pathian sinah pekchanhnak thlacamnak kan ngei. Cuin cun Bawipa nih a kan hruai thluahmah i hi ISBC biakinn sanctuary chung zongah hin Thlarau lei cawlcanghnak zeimawzat Bawipa nih a kan tuahpiak, a kan hruai cuahmah, a lam kip in a kan ṭhanter, kan Pathian a ṭha. Bawipa a ṭha ti lei hi ISBC nih chim awk dang kan ngei hrimhrim lo. Mino lei zong an ṭhang thluahmah, kan mino lei Bawipa nih lam a hruai hna. cawlcanghpi chin thluahmah ko hna seh. Youth Ministry tiah kan au. Nubu lei zong Bawipa nih lam a hruai hna i a kalpi thluahmah hna. Women Ministry tiah kan au. ENM Ministry lei zong Bawipa nih lam a hruai hna. A sunparnak caah le a penram kaunak ding caah a cawlcanghpi thluahmah hna. Evangelism and Mission Ministry tiah kan au. Cun Christian Education Ministry lei zong kan fale thlarau le biatak chungah hruainak ding le cawnpiaknak ding ah Bawipa nih a kan pek i cuticun a kan hruai thluahmah. Bawipa zaangfahnak thawngin a si. Cuticun a hmunmi permanent department ministry pali kan ngei hna. Bawipa nih a lam kip in RSBC a hruai i committee tete zong kan ngei i cu vialte chung zongah rianṭuantu zong Bawipa nih a cawlcanghpi hna, a hruai thluahmah hna. Cun Officer Councils in, Church Deacon in, EC in Bawipa nih hi ISBC rianṭuannak le cawlcanghnak a lamkip in a kan dirpiak i cuticun ISBC cu cawlcangh thluahmah a si. Hi kan biakinn chungah hin a biakinn pawl cung in thawngṭha biatak kal sehlaw ISBC biakinn cu Thlarau rawlruk ah Bawipa nih kan serpiak thluahmah ko seh ti hi kan thlacamnak a si. Bawipa sinah thla kan cam lengmang. Thlarau ti le rawl hrawmnak hmun siseh law, thlarau ti le rawl a luannak hmun siseh ti hi thla kan cam nan cuahmah mi a si. Hi sanctuary chung i a rak lum ni vialte nih an lut fatin te Jesuh Khrih he a thar ten tong hna sehlaw an thilrit ṭhum hna sehlaw cuticun luatnak, lunglawmhnak, hnangamnak, sertharnak he ṭin cio hna seh ti zong hi kan thlacamnak a si. ISBC biakinn ah zarhpini chunhnu sumlam pakhat in Bawipa thangṭhatnak le biaknak kan thawk. Hi hmun ah Pathian fale paohpaoh Pathian biak ṭi ding le thangṭhat ti ding in Bawi Khrih min in kan sawm hna. Kan Pathian a ṭha. Hi kan tuah khawhmi vialte hi kanmah minung lei in thazang ṭhawnnak ah khan i hngat si loin kan Pathian a vel le a dawtnak le a zaangfahnak thawng lawng in a si. Hi ISBC Sanctuary ah hin Thiang Thlarau cawlcang chin thluahmah sehlaw, Thlarau mei at sehlaw kang thluahmah sehlaw, Indianapolis in US in vawleicung tiang cul dih seh ti zong hi kan thlacamnak a si. Bawipa thangṭhat ṭi dingah hi hmun in kan in sawm hna. Zarhpini chun hnu suimilam pakhat in caan kan thawk. Bawipa nih nan dihlak thluachuah in pe dih ko hna seh. ISBC zong a sunparnak caah le a penram kaunak ding caah thluachuah chin seh law hmang chin ko seh. Zeizong sertu Pathian cu a sermi thil vialte nih thangṭhatnak le sunlawinak cu pe hna u sih. A sunparnak. tuah in thangṭhat u sih. Kan nunnak ngeitu Bawipa a si. Hla thar in thangṭhat u, aw dawh in thangṭhat u, ringawn phunkip in Bawipa thangṭhat u. Lunglawm in Bawipa cu thangṭhat u sih. Vanzai aw khua kan phak hlan tiang in. Vancung khua ah um kan Pa, na min upatnak um seh, na pennak tlung cang ko seh, kan Khrihfabu ah. Vancung ah na duhnak cu aa tlin bangin maw kan Pa, na duhnak cu kan Khrihfa bu zong ah tling seh. Kan nunnak dihlak in Bawipa cu thangṭhat u, kan sining dihlak in thangṭhat u sih. Kan aw ngei vial chuah in thangṭhat u sih. Kan nunnak ngeitu Bawipa a si. Hla thar in thangṭhat u, aw dawh in thangṭhat u, ringawn phunkip in Bawipa thangṭhat u. Lunglawm in Bawipa cu thangṭhat u sih. Vanzai aw khua kan phak hlan tiang in. Bawipa ṭha zungzal in, a zungzal in. Bawipa ṭha, Bawipa ṭha zungzal in, a zungzal in. Bawipa ṭha, amah dawmi hna kan caah cun zeizong thil vialte hi a ṭha lei in a kan serpiak zungzal. Bawipa a ṭha tuk ee. Amah thangṭhatnak ding ca biakinn cu amah nih a kan pek. Hi biakinn ah kan in thangṭhat zungzal lai, techin fapar chan tiang. Maw kan Bawipa, hi biakinn cu na sunparnak ca hmang tuah loin nifate in thlarau ti le rawl in run kan cawm zungzal tuah. Na fale hi na sunparnak caah kan hmang zungzal ko tuah. Kan hmang zungzal tuah. Nangmah caah zumhtlak in kan nung zungzal lai. Hallelujah, Hallelujah, Bawipa thangṭhat siseh. Bawipa ṭha zungzal in, a zungzal in. Bawipa ṭha, Bawipa ṭha zungzal in, a zungzal in. Bawipa ṭha, amah dawmi hna kan caah cun zeizong thil vialte hi a ṭha lei in a kan serpiak zungzal. Bawipa a ṭha tuk ee. Amah thangṭhatnak ding ca biakinn cu amah nih a kan pek. Hi biakinn ah kan in thangṭhat zungzal lai, techin fapar chan tiang. Maw kan Bawipa, hi biakinn cu na sunparnak ca hmang tuah dong loin nifate in thlarau ti le rawl in run kan cawm zungzal tuah. Nangmah caah kan hmang zungzal ko tuah zungzal tuah. Nangmah caah zumhtlak in kan nung zungzal lai. Alleluia. Alleluia. Amen. Lei le van um rel cawk lo sermi thil an sem hlan i muisam tlamtling in an ngeih dih tiang a sersiamtu lianngan bik na ṭhawnnak a si. Cungnung bik Pathian a sang bik i na min thiang hlorhnak ding ca na sakmi na biakinn thiang in na sunparnak hla zungzal in kan sa lai. Hallelujah, na tlang thiang ah kan dir, na thlarau thiang nih a kan cawn, na ṭhatnak nih minmei bang a kan ser. Sertu na sinak na velngeihnak na dawtnak, serlianmi nu bang in an hung tlang. Zeizong te hi Bawipa na kut nih an si. Ser hram thawk hlan i na thinlung in na rak timhciami sernak lamtluan ah na sakmi na biakruun in thiang Bawipa kan in pek thluachuah na sunparnak caah. Leidip chungin maw Bawipa na kan cawi dawtlak lomi na rumnak tlamtling in na kan hrawm kan phut tawk lo thil lianngan na tuahmi zoh ah thinlung mitthli a zul. A sang bik i na min thiang hornak ding ca na sakmi na biakinn thiang in na thangṭhatnak kha zungzal in kan sa lai. Hallelujah, na tlang thiang ah kan dir, Sernak lam thluan ah na sakmi na biakruun inn thiang na sinah kan in pek. Thluachuah na sunparnak caah. Zumtumi hna kan hawikomhnak hmun, na khamnak thawng ṭha le taksa thinlung thlarau kan damnak siseh, na sunparnak hmun ah siseh. Pathian cu a biakinn ah thangṭhat u. A ṭhawnnak cu vancung ah khin thangṭhat u. Bawipa cu fak piin thangṭhatnak pe u. A min ah i pumhnak ah thangṭhat u. Hallelujah, Hallelujah, thangṭhat u. Lungawi caan ah lunglawmhnak hmun le ngaihchiat tuarnak kan ton caan ah nangmah he kan i chawnh khawhnak ding caah hi hmun hi thluachuah pe ko. Hi biakinn thiang chungah a lutmi nih teinak thluachuah hmu hna seh. Chiuta chiuta.